3. Betawi. MPR. Yang kurang ajar. Jabodetabek. Narkoba. Takbir. Astaghfirullahaladzim. Ya Habibi, salam alaika, salam alaika. Minal mu'minina qad ja'u bi dhanbiha. Ada yel-yel Betawi nggak ngepel, perlu ditanyakan KTA-nya apakah dia militansi EBR, apa dia EBR abal-abal. Karena kalau EBR itu kalau dibilang yel-yel pasti ngepel. Sekali lagi, Betawi, EBR, yang kurang ajar, Jakarta Barat. Timbang lucu dong gampang. Set, baba gua nih mondokin gua sampai ke Arab-Arab. Gak bener. Dagang daun. Dagang daun. Bener-bener. Saya mondok dulu di Bogor. Habis dari Bogor saya ke Madinah ke Habib Zain bin Ibrahim bin Sumai. Oh, paham lo. Kayaknya lu maulid tuh dari gua semuanya. Umur 16 tahun tuh saya berangkat ke Madinah. Pulang dikasih amplop dah ustadznya, pulang ditanya bininya, "Bang, tadi tahlilan dapat apaan beseknya?" Lu lihat aja belum buka no di plastik, dibuka sama bininya. Bininya makan nasi uduk rasa melon. Mau campur-campur. Gua amplop bapak amplop aja bapak amplop. Ini gua belum buka, dibuka tulisannya Tuti Cengkareng, 25.000. Duit kondangan dikasih ustadz. Gila gak? Ya Allah. Tuh kadang-kadang berat tuh jadi guru ngaji, berat Bang. Gue pitung, tengah ini GI. Tetap dah. Ini yang saya salut dari anak FBR nih ya. Saya ceramah di Gadu FBR udah 3 tempat kayaknya. Udah di Cakung pernah juga dulu bedok latih apa. Di sini sama di Meruya. Saya yang salut dari anak FBR nih. Selalu kau bikin acara santunan anak yatim. Walaupun saya bukan orang FBR nih, tapi sesalutnya itu tuh. Santunan anak yatim. Anak yatim tapi kaza. Saya bersama anak yatim seperti ini kata Nabi. Dijamin sama Nabi. Makanya saya salut sama anak FBR. Di Jarot dan Tapuro, pedagang yang tidak pernah rugi ini, sedekah, nyantuin anak yatim. Kalau nyantuin janda kembang mah jangan. Salutnya begitu doang anak FBR, Masya Allah. Makanya kadang-kadang kalau ada orang FBR bikin proposal mau bikin santunan apa, kadang-kadang pada nyinyir apa segala macam. Oh, itu bukan orang Islam tuh, orang goblok itu. Betul. Kita lihat yatimnya sama maulidnya. Betul. Nih kalau ada yang nyinyirin masalah maulid, masalah anak yatimnya, nih iris kuping gua nih. Besoknya hidupnya sungsak keblangsak. Nggak bakalan kaya, yang dagang nggak bakalan kaya, bangkrut terus. Betul. Lihat itunya aja anak yatim. Masya Allah, alhamdulillah FPR begini, sholawat nariyah, baca 4444, oh saya bener-bener itu amalan paling bagus, udah ngamalin belum lo? Lu amalin tuh, lu punya cewek, pengen punya cewek kayak apa juga dapat. Iya. Sholawatannya, amalannya nariyah, masya Allah. Nih abangnya saya bilang ya, tuh kata anak FPR nih, saya betul orang Betawi asli, saya mah 7 turun Betawi. Orang Betawi yang saya salutnya nih bang, dia bangornya setengah mati, badernya setengah mati orang Betawi nih, bocah Betawi. Dia bangor, bader setengah mati, masih ada iman dikit, masih ada iman dikit. Lah iya coba dah, orang Betawi yang bangor banget lagi minum, mabok, miras, minuman keras, lagi mabok, dorongannya kan daging, ya kan? Kasih daging, dia makan, dia minum lagi, minum keras, dikasih lagi daging, dia makan lagi daging, dia bilang sama temannya, bang, bang, lu makan daging ya? Iya, itu daging, lu tahu gak daging kapan? Daging apa lu? Daging babi, dimuntahin. Dimuntahin. Dia tahu babi haram. Lah padahal lu minuman keras haram juga, goblok. Ya Allah. Betawi tuh. Di corona. Gua elah motor 2 biji gua jual. Bukan ada yang ngundang. Banner di mana-mana dipasang, acara batal semua kan gila. Batal semua acara. Udah dah, kita pikir begini aja dah. Hari Jumat kalau Jumatan nih, khotib Jumat jangan batal aja. Jangan batal aja khotib Jumat. Iya, karena biasanya kalau Jumatan tuh token listrik Ustadz bunyi. Tuh. Udah kita pakai sorban, pakai gamis, kita ngomong bini kita tenang aja, gue mau khotib, gue beliin pulsa yang cepet di Indomaret ya elah. Kita berangkat tuh pakai sorban, pakai gamis, pakai motor. Nah, masjidnya tutup libur Jumatan. Aduh. Iya dah kalau begitu caranya, udah pusing banget kita, udah dah. Udah kayak yang tanggung jawab, tahu nggak akhirnya apa dah. Job ustadz paling kecil apaan bang? Nih saya jelek-jelek begini bang, Haji Muhammad Rizky itu ngeliat ceramah udah sejabotabek. Job ustadz paling kecil gua ambil tahlilan sama ngaji kubur. Ya Allah, gua ambil juga. Udah kita siap-siap mau tahlilan di telepon sama Cang Haji. Ji, jangan berangkat dulu, emang apa? Emang apa Cang Haji? Nanti tahlilannya meeting Zoom. Oh, saya meeting Zoom. Hidup kagak kita meeting Zoom. Wah Allah, meeting Zoom Cang Haji. Iya, meeting Zoom di rumah aja. Kita tanya lagi, Cang Haji, ini gimana masalah amplop sama berkat beseknya? Ya itu nanti download aja. Bujuk di download. Bener-bener dah. Tim hatu apa lagi? Lebih parah lagi udah. Jadi anak alay. Udah gak ada yang ngundang maulid. Aduh ya Allah, berat. Dataqamu sa'ahat tataqul adilu wal wabah. Tidak akan datang kiamat sebelum banyaknya wabah, sebelum banyaknya gempa bumi, sebelum banyaknya angin puting beliung, sebelum banyak banjir. Terus sebelum akhir zaman tuh bang, penyakit aneh-aneh, bayangin aja penyakit ada-ada aja. Corona, lu udah divaksin? Hah? Lah nenek-nenek, baru kali ini sih nenek-nenek mau diinjeksi. Lah zaman dulu nenek-nenek mana mau diinjeksi. Sekarang takut-takut dulu sama RT. PT mana PT? Nyai kalau kagak divaksin, kalau kagak diinjeksi kagak bisa tuh apa ziarah. Ya udah gue diinjeksi aja teh. Allah berat. Itu tuh akhir zaman tuh. Ini alhamdulillah bang, kayak kemarin saya maulid, alhamdulillah 3 tempat, 2 tempat dari Bogor, tadi ke Jakarta, wah alhamdulillah nih tadi baru tadi satu tempat. Siapa yang gak kenal sama FBR? Lihat tongkrongannya aja.